Pini aphrangsi neli channel kelang atum an aphan tame neli ahin pen labangso channel pen nanglitum aphan kadokave Karbi Anglong arat kelang do-an akorte ingjir atum aphan sitame neli akero pilo. Lapen nanglitum aphan neli channel ahin pen, neli ahin pen ning kangsam lapen Karbi akhei isi kachinghon labangso kardom nanglitum aphan pilo, kardom. Lasi pini neli labangso neli channel along pen ako neli methang jongjong pen neli labangso Facebook mate YouTube kevang nangkok alam abangke neli ning aronglo. Lasi neli labangso theso kheti keklem neli methang pen amat ke-e karchi lapen bang along ke-e karchi setame neli penang an neli channel along kipi labangso video nangkelang atum dopik, labangso dopik pen apot nanglitum aphan ta kechoro pilo. Lapen neli labangso non kevangthu alamthe abangke lapen nanglitum pen kachethanji alamthe abangke inut akorte comment nangpilo. Lasi theso kheti keklem erong pen ko-an ale long ma labangso alam than paklardak asonte mesenji pusi neliphan comment nangpidunlo. Lasi choro parlo nangliphan lason nangkarju apot korte. Nangli chining tungduk lake ahoklo, lapen neli setame kethek-o lapen kachini-o lapu kali setame neli methang keklem longtang pen ansi neli nangliphan nangthan thekchotji. Lapen ale kelong-oji pu abangke lake ajat ason akam setame emethang. Lapen isi abangke longle. Longle ta kachemadade kheti ke lake jongsi le klem ta lake meme. Amde the nelitum along pen nelitum kelongdam approve si nanglitum aphan paklangpo, nanglitum along ta lason tahaipo, laso longle do tahaipo. Lasi longle alam do. Lapen ale kepalongji ke ajat ahormu pusitame ke-e karchi pen chenglo setame lake ili methang mane kalana. Kalana abang mesen nangji, apor chipi nangji, lapen apor ateng pen e nangji. Etanglo somtanglo le pote lake lana pame nangji. Lasi nangli nangkarju apot neli kethan damji ke lapu henlo. Lasi theso amu lake December pensi pari nangpo. Lapen labangso theso arum iklo tame nangli la theso mokha, sapsap mokha kilik tame nangli la ingkrung pen langhe longpo nangpo, pen angbong chitim selepdak nangpo, lake amu sor nangpo ingkrung along. La ingkrung along sor-et nangpo, anke labangso atha doji la, atha do mati de, theso ke akedok la atha do. Laso atha amu along kebon kung anke lake sangti bali adukni pen lasi pu iri pen lapu kot-et nangji ho. Laso kot-et nangji. La jongsi kot-et-e pulote hala akedok do, laso akedok amu along kedok lake meso cho-etji. Pabongkok-etpo. Anke acho-an cholapo anke amek vangvelo. Lasi amek vangvedet titilo. Lasi la atha an bali so pen koilap nangpo, anke alomso bak arni pakreng nangpo. Arni tutu anta arni pakreng soilo pulote anke nangli loge loge paripheji pulote, la pariphe non, pariphe phelang pote gagot pen borvet non, anke nangli bivet na. Si labangso ke pari long ta aphrangsi longle arpuk ni non, arpuk ni non ke hopta isi tame hopta hini tame arni ingtor na. Pari non athak kobor akreng aduk thokthip mo. Anke bang arong vangdap prangpo. Anke lang chordun aran ningkreng se ke lang chordun aran anke lake vangdap prangpo. Anke nangli April nanglelo pote laso kepari adim pen ako along kaprek bonai thu pame non, acheklam adep adim ason bonai thu pame non, Karbi atum pu chumleng pusi pu chumleng kaibong pangchimon, kaibong he thengsak thengpi akangtang ason hedi pangchimon, anke e non. La thengthe ke ason athak e non ke ladak le polythene pen le bonai setame he chok lake. Seta polythene akethe nangji hala rubber a polythene abang he rubber a cutting a poly laso bonai abang nangji. Lake thetanlo. Lapen achok lapen longle long ong mi ong lake. Lalo lasi erong homsra jongsi nangli pareng thekser pulote, etanglo pulote nangli April achiklo si evek nangji. La epo pute nangli pining epo pulote nangli ningkreng ahut, January, December along lom nangli ahilik hut et non. Ahilik hut et non, anke ahilik hut et lote mo barikha nanglelo pute nangli edun non. Anke labangso ke-eji ke April achiklo aphrang aphrang le nangli eta choklo la arve la jang nangjang tanglo pulote nangli ephe noi. Anke angkur kimi vanglo te la longle ahilik ban la ningkreng se aho-or aduk apot ladak ahilik along longle aho-or klo pon ke first abang ke angkur kimi vangpo, laso angkur kimi ahut ke longle kedok cholongpo. Longle kedok pensi la itum science akitap along theklonglo, science along than-etlo. Kosonsi thengpi arvo apak tin aphan lang kipi ma, lahai ke than-etlo. Lasi aphrangsi long longle kedok cholong paphrang nangji, laso ateng ke arong abang ke pining ke ehom sra kalidet nangnakpo. Chuning chuning ke ehom sra nangnakpo. Anke arong theplutpo. Theplutpo. Pandun lot nangpo. Noinari pahup longledet nangji. Ke laso pathe kethe aphan ke ningkan kethom pente nangli athe cholongpo bi. Lapen ke-e nangji a-distance abang ke lake nangli 20 foot, 15 foot, 15 foot ke inglum chaji. Ta 20 foot, 25 foot anangsi pathe, 25 foot hanlo. 25 foot jongsi pading pa, distance padolo te, distance padolo pulote, adak pathelo pulote, anke lake mo athe lapen aro chipho phelo, lapen aro chipho phedetlo te anke athe ta mesenpo, athe ta theroipo. Lapen labangso atheso arong kelana je abang abang ke nangli non ke hithi along tame lapen sorkar atum pen dawai kebonai ason dopik. Lasi ingki kepathiji aphan insects po ahormu an, avi kave ahormu an kepathiji aphan ke ingket tibit pen chenglok. La homsra along angki do. Lasi homsra along angki do, laso angki lake, labangso angki lake akilirji. Lapen ili papholo pulote la aphu along pen adi nangchon el detji. Laso angki akilir ke. Lasi laso angki ke lake homsra lake cholap, angkor cholap. Lasi laso angki aphan kepajokji aphan abang ke lake la ni la, ladak do ho jo, la halo neli keklem klem ke ho. Lasi lake instant, laso dawai halo ho. Ko karate pu ta do, syringe pu ta do. Lasi la insect pu kepathi ahormu an abang aphan la nam nangpo lapen laso dawai pensi ap nangpo arong along. Anke ingki chochelo. La chiklo jon pen batai hini. Avedet te nangli ni chiklo thom phli pen le avedet ta chok. Se angki jongsi dolo pulote, ingki jongsi cholo pute lahai ap nangji. Lalo. Lapen labangso ke-apji aphan ke neli ta methang la dolo, la tingki do ho. Lake tingki, lake battery system ho. Jo. Lake. Lasi la lake on lo pulote lake di, jo. Jo. La battery system lo lake. Ni lapensi ke-ap ap lo. Lake battery system lo. Jo. Lapen halo ho. Ap. Lake battery system lo lake, atingki aling lo lake ador abang ke lake. Nanglitum arjudamte chiniji lake, la neli kenam ke lake neli 4500, 5000 lason ta do, lapen 3000 vet ta do. Lasi lahai abang ke ador kom keso lake quality alam lo. Lasi lahai pensi ilitum ingki ingket aphan kepajok aphan ke laso dawai pensi na ap nangji ho. La ibong along non ke ador sodak lo. 100 anle endet lo non abang ke. Non ke 110 an bak endet tahai po, ba 120 bak endet tahai po. Ador alam ke lake dam dam vang vang lake. Lapen ke dam dam vang vang ale kebat hu bom ajat non abang ke. Lasi la karate ap nangpo, syringe ap nangpo, lahai ke ingki ingket aphan lo. Lalo, lasi homsra kheti klem alam ke lapulo. Lapen ke-e kecheng nangji ta mo pen ethan lo, lasi April chiklo pen e nangpo. Anke longle, la e aphrang aphrang ahilik ahut pame nangpo, anke labangso angkur kimi vangve aphrang aphrang pen te terek pon nangpo, April chiklo terek nangpo, mo angkur kimi vanglo pulote anke lake longle dok cholongpo, thedap prangpo, anke ningkan hini kethom pen setame ba ningkan phli lote anke athe cholong phitpo. Lake la nadun pame nangji anta. Lalo, nonari abang pahup longledet nangji. Nonari ke hodak apotsi ha angkor jongsi kelelo, longle kepangdur longlo pute latum ke pathi lotji latum ke. Lasi labangso abang pajokdun nangji. Lapen ako labang ke aklimso ako ke pan-edet pulote nangli Roundup ap tame. Aklimso ako ke. Setame mo athe apor, arong athe kedo apor abang ke arum ke lahai dawai ke apri. Lapen lahai dawai ke ap very effect dokok ke. Lasi la Roundup ap tame, la pan-elo pute phelang do-o pulote nangli Roundup ap tame. Setame Roundup ap setame la angjok ke paru longledet nangji. Arum an ke nangli ap tame. Lalo isi hubidha abang ke pan-edet pulote. Setame lake averi. Ke-un-e ahut aphan aveji lake. Lalo lapen ako mo thedinglo pulote, nangrengpi-et pulote nangli erong homsar alongsi chuning het ta neli long bel hala, inut banghini atum nanganam dolo, nanganam atum chiniji. Lasi rong thom rong phli homsar pensi 4000 athe dokok. Lasi kisuman arong abangke athe ke-ongnei ningkan pute athe ongchit arong pulote lake nangli 2000 logi ta dokokji athe. Lapen 2000 dokokji. Lapen arong pen arong abangke lake nangli 700, 800, 500 pen apar kom avelo. Lapen athe kavenei arongso mukha athe kavenei lake 300, 250 athe ke kaita lake plut plelo lake. Sitame 1000, 800, 700 abang dolo. Hala kachijor cholang atum aphanta lang nangkok apotsi sika phli vet ithe neli kejor do. Lasi sika phli pulote so alongsi 400 lo bo. Lasi erong along athe kavenei aningkan lo, pathethedetpo aningkan lo pen le hisap dam mang athe, thesere ahormu abangke lake aningkan pen kedo-o ta thek, aningkan pen ke avedet ta thek. Lasi aningkan pen kedo ta thek, avedet ta thek. Apotsi labangke ahokpet pu abangke pudam thibun-e, thesere ahormu abangke. Lasi athe ke-ong-e ningkan si neli hisap dampo, nanglitum ta calculate dam tame. Neli dak thatpo lasi erong along the 500. The 500 putangte the sika phli ador pulote ador kavenei le he. The sika phli pulote nangli erong alongsi 2000 apoisa ke dak longloklo. Sitame nelitum aningkan pen ateng pute erong alongsi the 1000, 2000 an do. Tangte jongsi la-an jongsi dokok pulote, erong alongsi jongsi the 1000, 1000 athe jongsi nangli longponlok pulote, nangli 4000 apoisa lo. Erong alongsi 4000 lo. Anke rong 100 jongsi nangli jordet pulote, nangli hisap damnon ladak amatsi nangli longlokpo. Seta neli la komnei aphansi neli dhuriamlo. Lake nangli methang ta calculate dam me, neli kethan pen. Lasi nelitum aningkan pen ke nelitum ke neli la-an kedo-o kali. Neli ta rong 200 vet jo. Non la kechojor bom ke, non la ke-e ke-e bomlo he, sitame aphrang ke-e ke neli rong 200 vet. Aphrang ke-e cheng ke. Si rong 200 sitame neli aningkan pen ke athe ke-ong-e nei lo, chuning ke athe avepo aningkan lo, athe avedetpo aningkan lo. Neli 22,000 an athe kelong. Lasi ador abang melai lian ta sika phli ado aphi abang ke sika phok anta neli jorlo. Lasi aningkan pen ke neli alakh ta kepar dodo. Seta neli lapen la hidi kavedet apotsi neli ke lamit lasi anlo, lasi pe ri la reng ahu lo, lapen non la hem chikim bom ta lahai pen lo. Neli kejor long-o aningkan kali la neli ta non het pensi neli piso sumi ke-en lang apotsi neli methang hem buchilang apotsi neli la-an an ale hem ri aphan ta neli ason ason kachen nangpo belang. Athe neli kachijor long ta aningkan do-e lang. Neli pening pensi kelik cheng aningkan ke la-an ong-e mati. Lasi non ke-ong nei ke neli ke ningkan hini vet lang. Lasi athe ke-ong nei ke. Lasi la mote neli alakh ta over dolo ningkan hini ke. Lasi non neli kam bomlo. Kam bom ajoksi neli hem ri ta chikimlo. Neli somar lapen methang kecho kejun pen cholo. Neli ke kheti la-an an pu ke neli klemdun thekthedetlo. Athe bari klemrong pen hidi abang kave. The neli son thakthak bari bithung aphan chokhat lok atum aphansi neli kaiketa neli dode sangse kethan cholo. Lasi arnisi si kedeng long ta la homsra lapu ini arum todunlun chot setame bang nangkenam atum aphan bang chilik ponpo ponpo mati di. Lasi laso arni tame la arnisi si kedeng long si 10,000, 15,000, 10,000 pen kekom kelo, kaita la deng longlo la homsra aror abang, aror abang ke, arui abang ke. Arnisi 10,000 abang ke herai ri la kedeng long. Setame ale do-o pu aphan kali, ningkan thim pen tolona dam-et pulote ale ke dope kali he. Setame memen poisa ke vangvuk, kelonglote vangvuk pu ajat abang ke la ta mesen. Lalo. Lasi amut poisa kelong ke la ta isi a business lo la ta. Lapen isi a bank account lo la ta. Lasi nangliphan neli pini labangso a message nangli neliphan comment nangpilo, lasi detail pen thantha pulo, lasi neli nangliphan pini nangliphan, nangli jongsi ke-e karchi nangli ning hang pulote korte, lasi nangli lason le klemnon, je nelitum keklem ason thak le nangli ta klemnon, lasi Athe pu ahormu abang ke aningkan abang ke do-o ta thek, ma komhek ta thek. Sitame nangli jongsi erong, rong pharo isi ahomsra jongsi nangcho-e theklo pulote nangli 3000 4000 apoisa ke nangli lake compulsory lake ningkan isi angbong ke nanglong. Jong hele nangli longle pusitame nangli 40,000 abang ke lapen ba 30,000 abang ke nangli automatic lake nangli kevangvek pu lake neli dak guarantee nangpi unlo lake. Ador kave nai ningkan sitame lake nangli rong pharo isi ahomsra jongsi nangli pareng theklo pulote nangli 30,000 apoisa abang ke lake automatic lake December achiklo ke nangli ke lake longveklo lake. Lake neli guarantee nangpi un. Lapen labangso atheso kelang nangji abang ke mo pen neli pulo lasi non nangli pari non. Kalite nangli pari mo long thekthedet pulote apuli kedo atum along namdun non. Namdun non, nangli elong adim chesik non, lapen ke-e nangji adim abang ke alongle ke, alongle long pulo sono, alongbin pu do mati di, alongbin pu ong adim ong me-onglo, lapen alip adim ong me-onglo, alip ta adup ason heihei te melo. Arleng ta methe mo kilik abang dikdar kluiji pu chotlo. Laso alam lo sitame adup ong me-onglo. Lake. Lapen laso kheti klem kecheng ke nangli amusor non, amusor non ke ala amusor elo pulote nangli ako la atha mokha an nangli bali aduk-i pen koi. In koi eno pakak eno laso la atha hedi, atha do mati di laso apot kot et non anke nangli pari na. Laso ke pari along ke nangli kopitong pudam ho neli ta la-an chinam de laso ke bang alu along kipi do do mati so dovai hedi karlo pini ke pachoche apot hedi laso a packet do la dovai kejor atum along hedi la pharmacy kali hedi la heart adokan along kejor along lason do. Kalanglo. Lasi la te kalo karlo pini ke pathi la pathi pachocheji ingki pachocheji aphan laso dovai abang do. La nangnam non ke laso ahomsra amu along pati non anke nangli thangthe lun ke. Ba avedet seta chok. La amu abang kot ya nangji. Lalo. Lapen nangli rong pharo ni, rong pharo hini pulote nangli ningkan angbong ke rong pharo hini ke akekom nai ningkan sitame nangli se 70, 80 apoisa ke lake nangli methang lekdunde pin men si lake kelonglo lake. Lasi nangli rong suri isi bak homsra jongsi edet pulote nangli alakh alakh apoisa ke nangli kelonglo. Lake neli guarantee nangpi un. Lalo. Lasi pini neli nangliphan labangso message mate labangso neli channel pen nangliphan ako neli nang reply dunthu abang ke lalo. Lasi nangli jongsi keklemji ninghang pulote klem non, nangli chepaduk non. Lapen nangli lana pame non. Anke la theso kheti abang nangli klemlote nangli akejoi vanlongpo.